Hello everyone, Haino hai Tini ni dino nong bagai kaisa video mak haifika mai tongdi tai jatna no phung kaham iko naidi tabo kai ang bazar sokajak naidi ko mui kidung Mwi Phal tongo mokai Champak Nagar Bazar oroni pore thai khwai arani banong no phung nai naro khas ni sini pai thak jor mai thang friends song iko naidi ri rok phalmani iko na hade ri rok ready khai tongo boro tabo phalnani bagai iko naidi amokai Champak Nagar camp amokai Champak Nagar naro mai tongdi amokai ito angkai ko tabo gari bo kisa batha gai tongmani yang rokam mana hal tongmani ulang mai ko mana no Phal tongbayo yang go bazar hu surunya ko bazar te kisan pore bazar nai kana le Mwi Phal tongmani narok mai tongki nai tuli dol rok